aphan apor nangji. To, ilitum along president kehai dolang, lapen secretary kehai dolang, lasi, ako, to, ulang bang rithan body pon poho. Lasi kechengsi pini dak Jirikindeng rongsopi along, ilitum APHLC kangdang amei, anparta cheroktok amei, labangso amei along mei chari pon mei ahemphu kehai, lapen labangso amei along kachekongdun ilitum tiripi amei along ameiphu kehai J I Kathar, pen kechenglo kongchunbang kehai Sarkiri Rongphar, lapen sorno ahin pen pini Rita Kramsapi kehai pi, pen kechenglo dak LA pen nangchetongdun, CC pen nangchetongdun, anparta PS pen nangchetongdun, ameiphu chunbang pen kechenglo, songjapo songjapi kedo-an dak kachetong pipo phurun, riso nimso akemang aphan. Kadokave aphan neli lamjaiji aphan nelitum aphan neli ning aklong pen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Si, don atum, rap atum, neli iphe alam kaita matha ver titi. Ola than phe phak ilitum siksa ko e budi arni ke solong se ko nang lo. Amatsi neli kamatha damang lahelo. Amei tin along ta lamthe kethanji ke isivet ko bolo ho. Athema laso a Sixth Schedule alam thanpo, det along kacherai kong alam thanpo, akaprek kethan, mobile lo than thai, lo lo ho pusi neli matha ver titi. Sita aphi vang long chikon la kali. Kachesong putangte ajak dingklui. Lasi ilitum kesung keboi alam ke chethan bomlo lapen kosonsi kachepejokji ma puta chethan bom bomlo sita labangso la chesong bom dam bom ahut. Laso ajak ilitum along lam kimi, lun kimi nangklangji, tomon ave herai nangjakdun bomji. Halaso ahut kopusonsi ilitum kachepejok ponji ma. Lahei hui abang kachethan pon nangji abang ke akenangsot pu neli chechar sulo. Lasi, laso kachepejokji aphan ke neli thekdamlo abang lahelo, don atum rap atum. Pirthe along ke bang pulo, thek rejer atumsi pulo, nangli komatne aphan, kopine pupe aphan abang ke nangli alam chini pamelo ma chini pameme nang ma la kamatha abang ke akenangsot. Alam kilin abang akenangsot. English atum pulo lake isi rational thinking. Isi kamatha athe do nangji pu haladak bang thek rejer atum kipulo. Bang komatne nangthanlo, kroidetlo, ningjepitlo, labang kalidet nangji. La kamatha thekthe ke ilitum aphan nangpilu bompo. Penap penapdik non dak ilitum mei dolo. Anparke penap abang BJP atum nangpilipo, kopine nangthanjulipo, hala kroi meme. Ha penapdik abang nangpilipo, Congress atum nangpilipo, la nangthanlipo, hala kroi meme. Lason ke kedam bompo. Lasi neli pu abang ke lam kilin abang ke lake itum charli nangkokpo. Lake party alam tahai, det longle alam tahai, hem alam tahai, rong alam tahai, rit alam tahai. Sita itum ke lam kilin, komatne lam nangthanlo pulotangte laso alam ahok kali ma kalang ma la kilin. Halabang charli nangkokpo. Non dak APHLC atum ta lam thanbomlo. Laso alam ahok kali ma kalang ma puke itum anuttin ta laso kilin ajakong do. Ahoklo pu ansi itum kroi nangji. Lasi laso ajakong abang ke itum kachepharang abang ke kenangsot. Kali pulotangte kopilo. Lake ningkan pho kachepaduk. Ningkan pho chepaduk dek pen mo hala arnisi. La vote kejok arnisi la ephong vet kechokche si la ningkan pho kachepaduk ke la kalang chok lake. Arnisi vet kedi. Arnisi vet. Ningkan pho angbong itum lam keme lun keme un-an itum chethanpo mo vote kejok arni abang halaso arni la arnisi vet. La arnisi vet le kaparli lote lake ningkan pho kaparli lote motor atum. Lasi itum kamatha thirklong nangji pu aphan si neli pudamlo. Nangli han tun bomlo, ok bang tun bomlo, kadokave ingti nimpo jok pemelo, men po tok tok ahut chongho prosodok jang chongho ta kijunlo kedi. Oh. Laso han ke chonlo lake. Lasi itum ta ni, la ningkan pho chotun pame, chodang pame. Mo MP election ta Kathar sar aphan vote jongoi pu an chethan pine mat mo kejong arni abang ke pareng pi mate. Chombo Prosunno kejang long aphan ke. Chono lo laso aphan ke. Lasi don atum, ram atum, kamatha ke pini penap pen kecheng long mo kejok arni, mo jakong kechepharang arni anta itum kamatha ke isi vet la thirklong un nangji pusi neli ahin pen ke matha. Lapen ilitum aphan nangkepiludet, nangkebaidet, kekiri hala osomar atum kachiru alongsi neli dak isi pangbar neli theklong ke. Hala neli isi a-video isi alam arjam theklong, oso abang kopine kehang, api apolong kehang amatsi longle reng ma kachiru kacharnap lo. Chirupik, chirupik lo amat hala apai abang abang amat chikdang amat bang pangpangnek detlo. Chikdang amat pangnek detlo. Amatsi elongso ke ingneklo. Ingneklo seta aphi abang chelo thatulo o. Ne kangnek ke lake ale avelang, athema ne kehang ason elong avelang. Ko chiru chirupiklo. Lasi la elongso nangkechikdun dak abang ke lake kangnek ke elongso vet lake. Ilitum kehang ason kelong avelang lo ti. Lake election apor ahut lo don atum itum aphan nangchikchik ke election apor ahut. La elongso nangchikdun dakpo, un-an nangpangnekpo, ot. Me-et lo bon, ne bun lo bon, det lo, ne phir lo bon, daksi itum manghudet tilo. Lasi lason nangkechik abang.